Blung hlâo kơmơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, mĭt wa, ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klum kơmơi kiăng ră ruai, tơlơi mơtă mơtăn hăng tơlơi ƀuh rup video hăng tơlơi lŏn ala ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hmâo rŭng răng yua kơ kơnuk kơna Yuan mă lŏn ala laih dơ̆ng ƀu thâo krăn tơpul pô hlơi ôh. Yua anŭn ñu mă lŏn ala ta ngă lum nač mĭt wa ah, rơnŭk ră anai lĕ Cộng sản Việt Nam lĕ ñu yua ƀing ñu yap xã hội đen. Anŭn tơlơi yap xã hội đen anŭn hiư̆m pă. Anŭn ta ƀuh hơdră lĕ mă bruă tui hăng ñu kơnuk kơna ñu wai lăng ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ñu mơnuih pô tơlơi dŏp ôh. Samơ̆ ră anai lĕ ñu yua ƀing tơlơi dŏp jing ñu hăng tơlơi dŏp jing sa đôč mĭt wa. Ƀing pơdjai mơnuih ñu sa đôč. Ñu dŏ ƀơi anăp ih, ñu lĕ ñu ngă bruă kơnuk kơna. Samơ̆ ñu dŏ ih, dŏ ƀơi tluôn ih hiư̆m pă tơlơi dŏp mơnơ̆ng mơnuă lŏn ala ih pô. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi hmâo mă, ñu yua tình trạng nóng nhức xung đột tranh chấp đất đai ở Tây Nguyên tum phần. Yua mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng kơ lĕ tơlơi hưp ham, tơlơi sĭ, tơlơi sun ngăn, tơlơi pơčut tơdruă, tơlơi lum ta, ñu ngă ană ƀôn sang ta. Anŭn kơmơi kiăng brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video, phun tiu, ƀôdah kơphê, glăk tơlơi boh, ƀu ñu nă trŏ hĭ. Ƀu brơi ană ƀôn sang ñu lĕ lŏn, lŏn yua lŏn kơnuk kơna. Pui tơdah lŏn kơnuk kơna yua hơget ñu ƀu lĕ ôh mơ̆ng thun hlâo. Truh ngă 10 thun, 20 thun lah, ñu nao mă lŏn gơ̆. Hrơi tơm brơi blan dih pă ñu nao. Yua tơ anai yơh ta ƀuh, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Kơnuk kơna Yuan anai lĕ ƀing ñu git gai lŏn čar. Dŏ ƀĭt hăng ta lĕ ƀing ñu thâo mơ̆ tlô ta mĭt wa. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi video. Vụ việc để làm sao đó cho nó thấu tình đạt lý. Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tiến hành thu hồi hàng loạt dự án nông lâm nghiệp không hiệu quả, cưỡng chế thu hồi nhiều diện tích đất bị lấn chiếm trái phép. Tuy nhiên, đây chỉ mới giải quyết hậu quả, cần phải có những giải pháp thực thi một cách triệt để, giải quyết tận gốc tình trạng lấn chiếm, tranh cướp đất vẫn đang diễn ra. Mơsĕ anŭn lĕ ană ƀôn sang lĕ kơnơ̆ng tơlăng đôč ƀu thâo nao ngă ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Anŭn lum ta kơ tơlơi truh yua kơ lŏn ala ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ blan ƀrư̆. Anŭn ană ƀôn sang ră anai lĕ pơkơdơ̆ng hăng ñu. Ñu lĕ hiư̆m pă chống đối phá hoại tài sản của nhà nước. Samơ̆ ră anai ñu djă nao kơ lŏk mơtam yơh trơi phun kơphê, trơi phun tiu mơtam lĕ đa tiu glăk boh, kơphê glăk boh. Pui ñu phá tài sản người dân hlơi chịu trách nhiệm anŭn. Tơlơi anai yơh ta dŏ đấu tranh hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai lĕ. Ñu ƀu brơi ta hơdip sam ta lĕ kơ ôh. Anŭn grăp hrơi mông mơi lĕ đĭ, tăp tan đĭ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ brơi tơ ih pơdơ̆ng tơ ih pô, ƀu djơ̆ ih tơkơn kơ Mi čang kơ Prăng ôh, mĭt wa. Ră anai ih pô, pơtlaih ih pô. Yua dah Mi kơ Prăng hmâo mông rơbeh hrơi lu ôh arăng kiăng djru kơ ta, tơdah ta ƀu ngă, tơdah ta ƀu nao. Arăng ƀu djru kơ ta ôh. Mơsĕ anŭn tơlơi tŭm klum ră anai lĕ, abih bang bruă ta khŏm ngă. Pô ring gah, pô phat kơđi, ƀu djơ̆ ñu nao ur brơi kơ ta, nao čăm brơi kơ ta, nao tlaih brơi kơ ta ôh. Pô phat kơđi ñu dŏ lăng, tơdah ih khăp sang anŏ ih, tơdah ih čang lŏn ala ih pô, ih pơdah ih pô. Nao ih pô, ur ih pô, rŭng ih pô. Mông anŭn kah pô phat kơđi, ñu thâo tlaih brơi kơđi. Anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀuh laih. Lu mơta ta črôk lŏn kơ Yuan plư. Ƀu brơi ngă ôh, anăm nao ôh. Tơdah ta ur krao lĕ ta brơi mơ̆ng čar Mi ñu lĕ. Kơ ur krao kơ anăm lĕ kơ pô ur krao, lĕ mơ̆ng Mi brơi ur krao, ih ƀuh yơh. Pui hiư̆m pă hmâo tơlơi phiăn tơ anŭn lĕ. Lŏn ala ta pô, ta pô yơh ur krao ƀu kiăng Yuan dŏ hăng ta. Yua mơ̆ng Mi, mơ̆ng Mi tơ lĕ ñu brơi ta ur ta lĕ mơ̆ng Mi kiăng, pơ ta Mi ƀu kiăng kơ Yuan. Pơ ta lĕ ta kiăng kơ Yuan ñu găl mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆ ñu ƀu găl ôh. Sang anŏ ta pô, ta ur ta pô yơh. Ta ƀu djơ̆ yua mơ̆ng Mi pơtrŭn ôh. Hma pơdai ta pô, ta pô ngă. Asơi ta pô, ta pô ƀơ̆ng. Anŭn kơ thâo. Ƀu djơ̆ mơ̆. Ta huă mơ̆ng anih ta anai lĕ pơ Mi anai ñu trơi hmâo ôh. Ƀôdah mơ̆ng Mi huă pơ Việt Nam anai ñu trơi. Lŏn ala Đêga anai ñu trơi hmâo ôh. Yua anŭn rơnŭk ta anai ta anăm črôk lŏn kơ anăm plư ôh. Ih ƀuh cộng sản ñu mă ta anai, djơ̆ mơ̆, rơnŭk hlâo ñu tơm ƀuh yơh. Ta đaŏ Ơi Adai, ñu lĕ ta đaŏ kơ Mi Prăng. Đaŏ Tin Lành ñu đaŏ kơ Mi ñu lĕ. Công giáo đaŏ kơ Prăng. Ih ƀuh. Si ta thâo đaŏ kơ Mi, si ta đaŏ kơ Prăng. Đaŏ kơ Ơi Adai, ană čơrê pia đaŏ. Laih anŭn ur krao thun 2001 hiư̆m pă, hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ kơ ur krao. Brơi ur krao. Ƀu djơ̆ kơ ƀu ur ôh ƀuh yơh. Chính thức kâo pô, kâo khai kâo lĕ kâo pô, kâo kiăng, kâo ƀu kiăng ôh hơdip hăng Yuan. Yua mă lŏn ala ñu lĕ ŏng lĕ anŭn ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Ŏng lĕ anai pơrơngiao dih brơi ŏng ur. Anŭn kah ñu tui ŏng ñu lĕ. Ƀuh yơh, ñu lĕ kâo. Samơ̆ hiư̆m pă kâo hơngah hiư̆m pă ñu lui mơ̆, ñu ƀu lui ôh. Ñu ăn ta krư̆ pluh tơm thŭn mơ̆ kâo ƀuh yơh. Yua tơ anŭn yơh. Ñu kiăng pơhiăp ană ƀôn sang ta hơnai lĕ kiăng kơ̆t bruă anet bruă prŏng yua mơ̆ng Mi soh pơtrŭn ñu lĕ. Ƀu djơ̆ yua mơ̆ng Mi ôh. Mi, ih thâo laih čar arăng lĕ, arăng pô phat kơđi. Sai huă arăng ƀơ̆ng, ñăm ƀơ̆ng hmâo dêh đĭ arăng hmâo. Sang anŏ arăng dŏ arăng hmâo. Ta anai sai huă hmâo, ñăm ƀơ̆ng hmâo hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ ta hmư̆ yua kơ arăng ur. Ur kiăng ta arăng brơi ta ur hmâo. Ta pô ur ta pô. Pô phat kơđi lĕ čar ta ngao dih. Pô ñu dih tlah phat kơđi ta pô. Anŭn ƀu pă. Anŭn tơlơi mơ̆ mơtă mơtăn anai ƀu ƀuh lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ Dega dŏ čruk lian. Lĕ luh kơ Yuan čŭt, lĕ luh kơ Yuan plư. Anai anăm ngă bruă anai ƀu djơ̆ ngă bruă dih djơ̆. Abih bang bruă ta hơdip ta khŏm ngă. Sang anŏ ta pô ta khŏm ngă, anăm huĭ anăm kơdŭn ôh. Yua dah thŭn thŭn blan anai abih laih kơ Yuan. Mơ̆ng Yuan ƀu hmâo tơlơi tui. Laih tơkeh găl pơhiăp ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ta. Ră anai kơnơ̆ng ană ƀôn sang ta đôč yơh. Tui pơhiăp ană Dega ta tui mơdah. Ană tring ta tui ur, mĕt wa. Ƀu djơ̆ ur yua mơ̆ng Mi, ur mơ̆ng Prang, ur ta pô. Sai huă ta, lŏn ala ta, kyâo pơtâo ta, mơnuih mơnam ta, čư̆ čan ta. Ta khŏm ur ta pô. Tơlơi anŭn kâo mơi mơdah ră ruai kơ ană ƀôn sang Dega ta anăm čŭk tran ôh. Anŭn ih ƀuh mơi brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video ñu trọi cà phê tiêu mĕt wa. Nóng tình trạng lấn chiếm, tranh chấp đất đai tại các dự án nông lâm nghiệp trên địa bàn Đắk Nông. Ƀuh yơh, trên địa bàn Đắk Nông anai lĕ, ƀu hmâo ƀu djơ̆ bruă anai ôh. Thậm chí sui thŭn laih, ih ƀuh yơh. Đã có người thiệt mạng do mâu thuẫn. Ƀu truh tơlơi djai. Samơ̆ tơ anai dah hmâo bruă kơđi tăm hiư̆m pă ñu tuh. Ñu lĕ yua mơ̆ng Mi yơh brơi ur krao anai. Yua mơ̆ng Mi yơh brơi kơdŏng lŏn ala. Pơ lŏn ala Mi hă, lŏn ala ană ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn anai mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi mơtă mơtăn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui, mơi lu tơlơi rơngot biă mă, yua dah đưm đă ră hlâo wơ̆t kơ ta pô ră anai lĕ. Dŏ lu mơnuih dŏ čruk lian. Ană ƀôn sang ta ră anai ƀu hmâo tơlơi hơdip tah. Ih lăng lăng mơnuih, lăng lăng plơi pla, ih lăng čroh hnoh, ih lăng čư̆ čan ta hmâo dŏ mơ̆. Ƀu hmâo dŏ tah. Hiư̆m pă ta kiăng ngă hmâo tơlơi rơngai ta ră anai. Djơ̆ mơ̆ ta dŏ pĕt klom păn yang ƀôn sang. Djơ̆ mơ̆ ta nao ur pơ Mi dih. Ƀu hmâo. Ta pô, dah ta pô. Lŏn ala lĕ ih hmâo tơlơi rŭng kah arăng thâo ngă bruă. Sang anŏ ih hmâo tơlơi pơdjơ̆ kah arăng thâo nao djru. Ƀu djơ̆ ôh kiăng ta dŏ pĕt dŏ ñum pai ñum kơphê dŏ mơak đôč. Laih ta kiăng arăng nao djru ƀu hmâo tơlơi phiăn anŭn ôh. Yua dah abih bang bruă ƀơi lŏn ala khă dah čar pơdrŏng kơ adih kơ anai ta mơ̆ ñu ƀu djru ta ôh tơdah ta ƀu ur. Anŭn pơhmutu sa pô sa čô hơđeh, tơdah ñu pa tian ñu, rơmon pa tian ñu khŏm hia, amĭ ñu thâo ană ñu kiăng mem. Anŭn yơh. Djơ̆ mơ̆ amĭ ñu tŏ ba anai kiăng mem ană ñu hmâo, ană ñu hia mơ̆ ñu thâo pơmem. Tơlơi bruă kơđi čar ta hmâo pha ria ôh mĕt wa. Ta ngă kah, ta ur kah, ta nao kah, ta anăm hmư̆ anăm huĭ kơ Yuan ôh. Bruă Yuan lĕ huĭ kiăng pơdjai ta, ƀôdah anai dih bruă ñu, bruă ngă lĕ ngă bruă ta. Tơlơi djai lĕ ta djai sui laih, ƀu djơ̆ bruă anai ôh ta djai. Anŭn lu mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ră anai, ih lui wơ̆t gih hiăp, lui wơ̆t gih pơčŭt, lui wơ̆t gih pơnur. Kơnh rŏp djai ană ƀôn sang ta lah, tơnap yơh ta, ta huĭ lah, ta anai ta hmâo phao. Ta hmâo dram gơnam ta ƀu dưi ngă kơ Yuan ôh. Mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ mơi brơi ngă kơ Yuan ôh. Mơi pơhiăp anai lĕ kiăng pơdah hăng tơlơi geh găl lŏn ala ta pô. Tơlơi djai ta djai laih mĕt wa, djai mă mơ̆ng thŭn 75 dih, ta djai lu laih ană čar kơmar ta ră anai. Hơget ta dŏ ngă hơnai, ră anai lĕ ta tui ur, mơdah. Ta anăm huĭ kơ djai, djai dŏ ƀơi ta laih. Ƀu djơ̆ yua ta ur anai kơ djai, yua kơ ta ngă anai kơ djai. Ih ƀuh thŭn 75 hlâo kơ anŭn laih. Ơi yă ta djai, djai mơ̆ djai yua kơ ta pơhiăp. Djơ̆ mơ̆ djai yua ta ur krao, ƀu hmâo ôh. Djai yua kơ Yuan djai đôč đač mơ̆n wa. Rơnŭk ta anai hmâo tơlơi ur krao, arăng mă krư̆. Rơnŭk ta anai yua ta ur krao, arăng djai. Rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo ta thâo ur krao, ta thâo. Ăt Yuan djai lu laih. Truh ta ră anai hiư̆m pă. Anŭn mĕt wa, ayŏng ƀôn sang đơ ƀing dŏ, thŭn khua, yăm dôn. Brơi čih čang phung ta ih, brơi hmâo tơlơi pơmĭn. Abih bang ƀu djơ̆ ta kơ djai yua kơ ta pơhiăp ôh. Ƀu djơ̆ djai yua ta ur krao ôh. Yuan kiăng pơdjai ta sui laih. Anŭn thŭn blan anai brơi ih ngă sa ai, rơbat sa jơlan. Khăp phap ană čô ih, ană čô ih. Lŏn ala ih pô, sang anŏ ih pô. Anăm hmư̆ gưt hiăp Yuan plư ôh. Anăm ƀơ̆ng prăk kơ ñu. Laih anăm lĕ luh kơ ñu. Ngă ta ih ôh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi ƀiă video. Mâu thuẫn xô xát, cơ quan chức năng xử lý chuyện này thế nào để đảm bảo an ninh trật tự địa phương, tiêu điểm nắm cùng V8. Ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơjưh tơlơi yơh lĕ mĕt wa ƀôn sang khăp ing hăng anai mơi mơdah Jrai New Free. Tơdah ƀing ih hiăp hmư̆ mơi hiăp kâo ƀu tôm, ruai kâo ƀu djăp ôh, kâo khăp pap abih bang ih, ih bình luận tơgŭ. Laih dơ̆ng, dah mơi hmâo mơnit mông mơi lĕ glaĭ tơ ih, laih dơ̆ng ih kiăng ƀu thâo klă ôh, Facebook kơ mơi ih thâo lĕ ih tơña. Tơña kơ mơi hiư̆m pă kơ bruă, laih hiư̆m ƀơi tơlơi găl, ta kiăng ngă bruă kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Ƀu djơ̆ ta mdrŏng ôh ta ngă bruă Dega, ƀu djơ̆ ta ƀun ôh ngă bruă Dega, abih bang ta ngă mbĭt. Wơ̆t ƀun, wơ̆t mdrŏng ta ngă yơh, čang čai ta hơdip anai. Tơ ta djai hĭ, ta ƀu dưi ngă dơ̆ng tah. Yua hơget lĕ kơ mơi kiăng lĕ anŭn, ta djai ta ƀu dưi ngă. Mông arăng kiăng ta ngă anŭn, mông arăng ta ƀu brơi ta ngă anŭn, mông anŭn ta ƀu dưi ngă tah. Mông rơngai laih ta kiăng ngă, hlơi kiăng hmư̆. Mông ta mdrŏng laih kiăng ta ur rơpa, hlơi lĕ kiăng tui. Anŭn mông ta rơpa anai, mông ta kơnap anai, mông ta tơjuă anai, mông anai ta thâo ur, mông anai ta thâo pơdah, mông anai ta thâo ngă ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free pơčeh tơlơi yơh lĕ, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.